y hoy estamos hoy acá. 7 horas después. Ya chicos, vamos a ver a las nuevas perritas, son mis hijas. Lilica, Italia. Mi pitbull. Obviamente todo youtuber tiene un pitbull. Lilica, Italia. Ella es Italia. Ya vengo, voy a ir a buscarla. Es que es muy travieso. Así que ya la encontré. Está en una cápsula encerrada ella misma. Mira, mira. ¡Oh! Dios mío, ha venido a Italia. Le ha dicho mi hermanita. Se han cerrado ahí. Tiene calor, es que está haciendo mucho calor. Les voy a mostrar algo sorprendente. Ya es que pasó un accidentito. Pero miren esto. Negra se puso brava y empezó a amenazarme con sus dientes. Pero sus hijos están bien. Son hermosas, ¿cierto? Son ojiclaros. Y por último, no sé qué hacer. Chao. Chao.